ebittasini byonsi by'abagusi radio Amanaki television kuherera alia aikaniriye inse y'umwaka oyomo nimirubiri y'amagendero AMAYIA County ya Kisii inyora itariki 19 umutinyo yiga umwaka yiga yitwa Jumanne live ase ebittasini by'agusi gochakira ENSA mun'inusu cy'amarugoba gwika ekeroto gukora wati tariki asoko tengera nabo gukurgerya TV nekirede chao County ya Kisii esaserie ENSA y'uburayi b'umuske Paul Simba Arati Kobo jumbo dagoreti andi Gusii yengi mabanzo maroje kobo jumbo dagoreti andi Gusii yengi Mwancho murigire bikataseni kiandizi TV na gosogeribia wairirande onsi hasogende tokabago kwego kiana kwemanya kubwatakana mirobeli AUTA kana tokabato kwaliganiria imegetaseni kiandizi TV ritkolia AMISI nanda sentundende yaragire ENSA EYEMO yabono mugoroba tokomina na sembe sikirenga yokane kebuna tonyere kobato komanyinganya rekoba gwateka kurwa kietego ikera chinga kibune chinga kiabariki baita magana maya bagena tokaba kwebusura chingongo imena isko ya Gusii kwane kiabuna banyare koba bako ya sangereria aselibo elimo Joshua utanera tokopatera nere gwetera somonwa wimanyerero chinga ki Petra Mokeira boigagena tokoba kwene kiabuna elio gine chibicha chago chira senchira yoboikira na manga tokwaliganetie kurwa keto ikira chinga kiechi hakini litangane piti katonyore asenchira yobwenge kagocha ne constituency ya Kisii South atokorera amagendero agwa tukifans kurwa se government tole no mogoko kumwariganio muraigwense Dr. William Ruto bamenyi ba kitutu chache South batebire table banking asa AMISI yaito na inde ntobugate gento koro merry go round tokwana na silingi 100 ababwatani be sector boda boda korwa se stage ya giteli nyali bali masaba korwa bokonyi go cha sabanto bali bwatokogania yule anataka kiosk apply priority will be 2 groups serikali ya county ya Nyamira korwa chira chogosira abantu bali abale amonobolema umurigireri hatwa kwariganirie hayo manayanda mange sanga amo na into chakiro muchakano goikera omwalio inyora boiga AMAYIA na bogo sanga muna into getera semitanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera sensemo ya YouTube Ndizi TV News omwancho murigireri na bogo wetera se website yetu ya www.ndizitv.net lindo nyare koba wekwemanya aya amo na yande amangeri tena ngoro kwa JOSEPHAT AMISI tosange amo naye kuru muchakano ikero mwelio AMAYIA ya ENSA EYEMO niko toko chakurwa se county ya Kisii anene korwa se bunge ya Nyaribari masaba ase woda ya Gesusuni gobono ababwatani ba ekyombegia boda boda korwa se egetaseni kelia kiageteli banyarekoba ba weso keli tukolia lero na koena na obokonyi gochia ase chinyomba nemechi aao eyo etanye bwati gosetali kobage kwenyara ba kwana seli tukolia lero nigo batebire nigo kubwaterana amone kyombeki banyarekoba gochakia banyarekoba ba ko
bekerania enibo yabo nonyekerenge nabo igo batebanigo barachiko bakwenekia ngambanya ko bawikera amagani yabantu baria anene babwate okugania asenseme yonigo omoriki oito Milrede Muma nyanyara ko bawikira na asenseme yagitiri na gusanga muna intoro botiro kubatia Kobono tole ase omuchinyi bwemeyega imensi ya Kenya aso gochengera Christmas bono nigo ebyombe bigendetse kweroberia aso kurwa obokonyi aso gochengera omoyega oyo nase ensemo ya geteli imeyo ward ya Gesusu bunge nyali bali masaba ase bono abanyakyombe kurwa ase boda geteri main stage besokya ase okubwatirana eliogosira chinga chiri kitali kwenyara anene mono ase okurwa endagera gati ebinde ebinge bunenchera ya moyo kubanyorana kobeka omosasoko ase amasyo abo engakeiga yogochengera Christmas twakira iga sikuriya rera singe cyo gusanga twatwira linyasaye ngambu ya mona singe cyo ekombeki kujya pota kuruke cyaka gya kuduro mwaka nabano bakaranga mbuya baumerane sikuriya rero baendane kerkyonsi bara abanyorire na kegima bakonya bari batabwati ase chinka gibe ase community yedo ya Junction kinyo komuna kabere tuwe bangite n'abanyakyombe ase nginju yo kurangiria baminto batari kwenyara barase birogumaira ito baikaranse to bakogania ogokonywa Rwanda onsi asetore naende bono ntwe n'abanyakyombe bari tubwate chingu bono na butubwata asiri tukeri toko baendagira bakikoria tobaye sabuni bakigusiberia elinde na ntwe serikali gotokonya bakore gasieye serikali yetu ye county nonya bagokonya nigo batebire mbabwate amakongo ase babolia serikali kubanyura ekero bagokonya ebyombe binde gabereke gutusira mano ase ensema kinyengi tobwato bolemerwa bonge kera tobutaka korana n'abarwaire barasemechi batogo sinya sengenje kunyara waito korense sengenje shiningi 50 togosangereri ndiko toshana tonyarire kenyoro byonse ekegima ya dugira tebi serikali nabaro narigerere tikibasegere yasogati yaringe bwanje tokonya yadadenga kibara ngo muri kibesa yabo ibicana biri nangu sabe serikali so we pura yuri tentanga mneke mbe tuise kwa ngo paramne ya geteri from Junction to geteri noje nabaturanye maintain byasane kere serikali rato cyane community cyama toka matunda lakini wono muna bana ba family getyabo basire abali mino bara bandi bagwa kama tafoti mubasire asikitere cyose gatia bangina kurwa ase ekyombe kyo nigo bono babolia omo women rep we county ya Kisii Doris Donya Aburi gocha kubanyura ase ekigancha kelkia bangina aso kubasira ase ekyombe keiga tulete sengenjo tuyasanga ndokora tikinto gwari go sababa bantu baito bato igweterio byeriga bato konye ase bakunya egera nanti bato support tukere tuwore kinda sikeke igoto sabe support kurase serikali nonya donya na to promise nato tetingo chigotorusia alengi chinyongo mutwe ato support to konya bangina muna baba batwa macha to kastinka bono mangana ya machindu ndora yarara ndoma etingi metunge inga yakayebegete bisimanga yakalemete na binto binde akichega ige ground na determines the junction to mutagete mono ato konyere abalemaru banyora macha ngena sebale bagwe sibi na bintu binde biraganeri bune metu yali bali masaba agayiga geteri main stage gayiga junction amenye nanga yabangina bale bwane bano kitoko kwa kwana ko chimate ko jaro ko roga tanya ko kwana tuko kwa kwana Kisii ko chimate ko chibasi mate si tuko ile ntu yali bali tanya gocha ntutako to ikaina chapo linga abangina ngaimoli abasaye ngaimoli mubukate byombe gayiga abana besoki nendwe bingi ngatiga soki no tolega igaga kitutabwati kende tutanta indwara ngati yote yakerendo bombe isano Kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Bemono omoriki oito Milrede Mumanyi asoroboti orwa senchera yobo ikeranu to tigarite me county ya Kisii ko watekana netaro yaye yomora ibwense daktari William Ruto yekagire kobage okorwali tukolia Jumamosi ni gobono abamenyi korwa ase
Umwancho murigeria niko bono abamenyi kurwa ase constituency ya Kitutu Chache South banyareko bagwesokia na kogokera anene gitambukiro ekyo muraibwense okora etare yo ase ntunde ntangani imeye constituency yo bagukwana monegeta senikia Ndizi TV nigo batebiri banyareko babakwirigania boikiranu ile kwaneke buna banyareko bakomwarigania hase batebiri nigo bana bagosemerio konene bunetaro eyo ya Yeruto nigera chikoba goikirania echira chia magendero chia serikali ya Kenya Kwanza nyareta kobe kuriera anene abamenyi bense ya Kenya gati yabo be constituency iyo nonye nabo nigo bamuburirie omojumbe obo Anthony Kibagendi anyare kobaga koba asomo stari omutwe komwarigania Ruto ile kweneke nganere anyare koba konyora ensemo ya magendero iyo serikali ene nyarete koba ge kuriera aba Kenya nigo dipo nasanya anyare kobaga gusanga nabamenyi kurwa se constituency iyo anene kurwa se ward ya Bugusero agutwarigania roboti irokobwatia Asetaro yomuraibwense Daktari William Samoei Ruto uyokageire gotara ebunge ya Kitutu Chache South imeyomochi omusocho gati yabamenyi anene be ward ya Bugusero nigo bagokerete etaro yaye nigo twato mu kuzanganya sengencho ye president togoika omutito omusocho kusebusi ande etogokereta sengencho ikinegente kana gorre ayimugire tamugera senga kyentangani. For the first time to waka ngambia mana somo rayito president wira mutara che ward ya Bugusero togogete na pan boda boss pimba gogete ande magmariganti ase ward ya specific ase asoko mo receive chinga ke chance for independence ya bete mora ya utara ase ward ya ngotarega kad mutunga nandi togogete mono ko bagocha ko base esa ko sub county yaito ande ward yaito ya Gusii togogete mono ogosemeria kwa boko nene no konyora magenderero witiro mujumba obo borogongoro iga Anthony Kibagendi kagocha e constituency yaito ya Kitutu South atokorera magendero awatu kifans kurwa se government gocha se constituency inde tokorwa magendero no mushimi weito Kibagendi tangani umora yito na igoto muanchite nane to musigete na maskania manene engana twate gete nene mona to yeri 92 na bona Gusii seito twabere to kungainwa ase chinga chindambe lakini to bwate kwa management na bona chipara igoti bwato mochando to bwati para sukuru chibwate mechando ndiyo ne timo na magendero na tutogosaba magendero atuletere ku turukuso muchumbe egento ngara magendero chinga kecho nigo bamuborio muraibwense anyari gwikirania chira chiaye anene chiariete ngakiye campaign yo kurigereria abantu bali babwate okonyora gwanse wetera omuroberio o bottom up tatu promise yo bolimo intuchi asora twamire ase government yaye ige asoko bangu kwana boygo na to promise tegera ile chikura ngana to kwanya mna ntuchi asora lakini agoruguri ribono hasora asintu abanyene twamire goetera asobora igwaye atoyereria mafuta yente getangani elina into Burundi boito rais tubeke basumu kabana barage tuna intwe abantu bamama mboga ne bilema tuisara tutomete emitaro tumwali gane ajite seita atara magendera kanisa ya tuteza kwa wale rango magendera rande mama mboga muna kuna na tawigereri aja temo ensemo nomubunge Anthony Kibagendi kobo murengo mungao ogesiasa nigabuligwe komwarigania muraibwense na kumubulia amagenderero gocha sorogongoro igaru wa Kitutu Chache South matenga omochumbo ito are chame ngao eyere ikogara na Ruto ikogara akomubeka kanda oborai bari wanja bacha amasengenjo egerechi elibere chikorwana katiano kunyanza kokomia do request ita sengenjo daktari yako cha Gusii twari gosaba omwe ito akari kushe president ya Gusii ga wetani mono bacha amo so that nali tutanyoro kwa mono muno gabona gatugwa bande mbali basomete gatiara lakini batabwati no na ajira bono bana asiti Ebirengererio twasangire aho kurwa saba menyiwe bunge ya Kitutu Chache South maiga yoko yarigania kengema elio kumarigania muraibwense rituko ya Jumamosi anene mona gacho kuletara ya bene imeye wodi ya Bugusero ingo lipotere to senikia Ndizi TV kurwa dio toigo yebotoka wodi ya Bugusero imeye bunge ya Kitutu Chache South eletaria ne dipon asanya
Bimona sana mulikyo ito dipon asanya basweli bagoteba buna mugeni njo mwenyeji yapone ntole nogo semelia buna abamenyi abo anene kurwa se wodi abugusera nsemo ya mosocho nga etaro yaye William Ruto ne nyareko bagikuna ubugima bwabo anene asekerengo kyabo kyo bonchoreria buna mama mboga nabo igabanto gusaba bwatani bali bensemo ya boda boda tukureme county ya Kisii kurwa se county ya Nyamira nigotokotebwa omora igose nigo mugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo litukolera nyarako bagakora omujega bogo chengero gwetigwa kweli chiko anene lirigo egerera abantu bale nobole magukwana ase ketikia Uhuru Gardens asomego nyarako bagokorekana nigo Nyaribo iganyareko bakorwa eirabuna serikali yaye anene kurwa se county yo nechiko bagekwenekia ngayanyare ko bageko basira bantabu bali no bolema anene gwetera ase okoena na ebibande ibiranyara ko bikosira obonchelia bwabo nigo abarai banyara ko bagwikira na gati yabo omwe msiwe wodierigo manyambega gisesa oibo nyara ko bagakoria ira bunan baje ko bakubwatira na amono mugabana boga ba MCA korwase county eyiri gwikirania chira cha magendro nigo mulikyo ito mangana job mangi nyara ko bagwikira na somoyego yo na gotwariganiria orobotiro kubatia County ya Nyamira njatwara omujega bugochengera ogweti ogweri chiko lyo kwegerera abantu bale nobolema Persons Living with Disability Act of 2023 ne bunge ya County Nyamira asege chike meyega ya Jamhuri Gardens omujega oikera no moteneneri kurwa se wizara yo kwegerera abale nobolema asamalieta Vincent Mogaka omugavana bwe County Nyamira Amos Nyaribo omo County Commissioner Onesmus Chata aba MCA aba waziri we County Nyamira negati abantu bale nobolema ase abale nobolema batwarali bagali abene lyokorokia ebyego bobwate anene mono gwetera ase oboteli omoteneneri kurwa se wizara ekwegerera abale nobolema Vincent Mogaka nanekia egatie meroberio eserikali abekire ase okwegerera abale nobolema anene mono okwena na wechibesa chikobasira kera omutienyi ase omono wekanyamuriro cash transfer program nemeroberio yende from our end, that's the Directorate of Social Development, tuko na miradi mbalimbali. We came up with the National Family Protection and Promotion Policy. Omugavana bwe County Nyamira Amos Nyaribo nateba ekerenga kenene keri chikeri nokwegerera obwene bw'abantu bale nobolema. Tuko na nyinyi, hii sheria tunapitisha ni kwa sababu ndio tunaweka ikuwe kwa sheria, ndio vitu ile mtakana msaidiwe isikwe inapuuzwa na mtu yoyote kwa sababu itakuwa sheria. Asate bamaga y'abantu bayeturi bagali okondisi ebyosiki bye County ya Nyamira ko tabitumeka buya mbachiko urwa nakoena nogoche ase abantu babonera chakwegwa ase boyigo abantu bale nobolema barachikweguli bagali abene ebyosiki obeko moko 5000 na ndio tuyata watu 500 chetu. Social agreements nimefutilia mbali zote to apply mpya wale deserving conditionally hata kufanya biashara hapo. Ensemo yaba MCA baikira na aroro bakora unomo MCA we wodi arigo manyambega gisesa oyuboyigo ere majority whip ase bunge County Nyamira nomo MCA we wodi akemera James Matinga mbarwa ire kuchigosira abale nobolema. Sisi kama MCAs ambao tuko kwa pande yako tutasimama na wewe na kuensure development imefanyika. Kwa hivyo wananchi tunawahakikishia kwamba vile mlitutuma hapa sisi tutawafanyia kazi. Asabari babantu bali nobolema na bali nobolema bagokera egetambukiro gya serikali ya County ya Nyamira asokwegerera obwene bwabo nagosaba emeroberi kobekwa elinde kogendera kubarwanirira. May this document be the transforming
the light of these people living here with disability. Ngusabe governor na county commissioner baikaranse kai kyo barosi kau yakabere kiranyana gwikaranza gakore amagenderera y'ebirema batagete n'ebirema mbitagite abana babo basomiwe na bali wono gusaba niko kwarura go cyase abamenyi n'abagwatani aho uta amogerire gusira abantu bari no borema rwasegeti kemeyega kyajya mu Buri Gardens kinko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Biamono mulikio ito Job Maangi asarabotura senjere boikiranu korwa ase bitambokero ebyo ebiye serikali ye county ya Nyamira gina tukabage kwere ilikuwa kebuna abanyare ko bagusira abantu bare nobore matura neme county ya Kisii nigo ekiombe ke uongozi wa utu korwa se ward ya tabaka ekianyalira ko begwa sokia se miaka imenge na kwene kebuna kianyare ko bekwena na amaigelio gochia ase abamenyewe county ya Kisii nabago chi county chirichietana ina sekerenga yokoba atemya igore chimbwa chia amwanya bantu anene gatia bo chiria chokwana na obokonyi litkolia lero nigo ekiombe ekiwa sababu atane bekiombe kibanyara koba bagotwara egeikaro kya bene imeyo mochi obosonga somo bagani oyo mase banyara koba kwanera amange alia anena nyare koba gagokuna egesaku kelia kyomo Gusii gatia bo chimbwa chimbe chiogosara omwane nyaroka chinga kibune chichemeyega Yesu guko nigo banyara koba bakogikelia chimbwe echo nagoteba bono nigo chibwena tatoba chive chigo tuterware nigo morikio itonde mo Steven nyara koba wikirana somo yego yona boigo twariganeria oroboti rokobatia. We have Utu power. Utu power. We have Utu power. Utu power. We have more power. Utu power. Korwa mwaka wechiri 2014 nige kiombe gikorwa ensemo ya tabaka South Mogirango kyabere kigotware emerobiri yogosomia abantu mono asa mangana yogosiro bo mwanya abantu. Rero imeabosongo ni gabasubati abwatani bekiombe kebatwara maigeria bene yuko basemia kobe byorokererie biyase binyoro asiri tukulia rere twachirega iga asenginji uko inyurani una tubwenete gutenena chinga checho na mono chinga kichi chisuku chinga kichi iga abana baitu barenka chinga kichi iga twensi abantu bonsi bagochanza kasenginji holiday uongozi wa utu noborai bu obomwanya bantu amona oboremu ase chimbwa nebikorwa byaitu no gateba ng'abarayi nigo babwenerete batware chimbwa gete chobo mwanya bantu naende chimbwa echo chirorekane ase bikoro byabo amone chimbwa chiabo na moroke gimatwacha gukwanira ebintu bigendereta ase kenyoro ebinyoro byaitu Gusii gati yamangane kiombe kigeicanira namangana rengeto kongusana na imechi nyoma mune gisegi chiegenka ase basemia abamenyi kubwatuka chimbwa echo na koko igwana libaga omuntu mwanya bantu igaganiri guturiti kumuna mwanya bantu gekogera mwanya bantu asinya sae etore nganeti igoka togosoma nonye ne Biblia ngotoereserere munana ki koito omuntu mino negento kerekebe nje ngukwanira saba sibati barabake batware chimbwa chingi ya guchasaba gaka babo gekogera twatwale chinkoro chiri bwango cyogokora ibintu bitali ebiya munanto abasibati goikatolemererani nande twaro bwanchani naende nasabira abangini abasibati abake baichase uongozi wa utu asengenjo yogosemani nante mokererani natutwaro bwanchani ogokea kwogosaruko mwana omonyaroka ime Gusii negento bachengeire asikorende batebre neganetie chinkwana chiakirengaki eliogosirie mbwege yatogekanire gwetwa ne chingaki kobwa mono chinga chito nchibwate mechando asabana abanyaroka bakobetererigwa gosarwa batanjeti ekio nakitora tutaete gukana munantu wana utu asengenjo echenche tutaete korenta kurwa story twanyorire ngandi bwati ngenja sobugima bwaitu ndibwati sababu asomubiro oito nabeta keire ngari ngane ligari tigwe egere Gusii yeito ntoko nagosomwa atore igoro ase ogosara abana baiseke nabona ariko sabanga tokora umukimono ebyombe byonsi bire ase orongo rwa Gusii tokora umukio monene mono asogokeya enambe yekorekana ngagere igoro asogosara kwa abana baita baiseke enamba tosomwe enambere nse
nonye toraso mutinyi bwe meyega mutinyi 12 umwaka bwa 2023 ninge byombe aho bigendete kubeka bene amariogi yabo igoria chingana au ase binyoro ase kyabwa ngo yekere kyombe gya Tabaka Ward uongozi wa utu ubesokiri na kugikeri bokong'eng'ana erengete ugusara kwa mwana umwiseke mono asomutinyi 12 kuripoteria Ndizi TV koruchinse mo cha Bosonge county ya Kisii area tariane Ndemo Steven biamono sana mulikita soroboti rwa senchira yobo ikiranto gusika mutwe nigo umurai bwense Daktari William Ruto litkori alero semambia lero ase nyumba yobura ya state house nyarako bagakora egeikaro na barai awanene kurwase sekta yobulendi nabo igabarai ba kisiasa kurwase county ya Lamu bakorawa amono mugavana we county eyo isati mamwe ekerenga ekenene gyanyarako beko kolekana sege kare kyono gukwane garo yechinchira Chiranya lako bachikole tobo toereru nabo igo koleta obulendi obuya no morembe ase county ya Lamu yenyale ko begotwara omuchando omonene bobo sagani anene nabo igo kweneke bune serikali yenyale ko bage koire bitambukero ebyo nigo boigo rutanyala ko baga ko boria abarai anene kurua ase county ya Lamu banyala ko bago chamo na kubgatera na gutugutera ale chitaboti cyabo cya kisiasa inde banyala ko bakoralia omorembe ilio county ya Lamu nyale ko bage kwegenderia ke magendero huna chikaunti chinde. Sasa nyinyi mumetuchanganya kwa sababu wakati sisi tunaelekeza mipango mawazo yetu kupambana na magaidi, pia hapa tuko na shida ya kisiasa, uchochezi wa kisiasa ambayo inatuharibia usalama ya wananchi. So sasa tumechanganya matatizo ya ugaidi na matatizo ya uchochezi wa kisiasa ambayo inapiganisha wananchi. Hapa wananchi wanapigwa na magaidi. Namange omwancho murigeria to kwariganirete kurwa semesa ya ito yamaya kurinde asing nchinga kinebiro no toko yakera omosumari maragoba ya bo no ntomera namonae naende chinsa isato aso kumanya ya amona yanda mange to kwariganirete kurwa segeta seni ya ito kya Ndizi TV niko to bwatana namonae Joshua utakwane kibona gocherwetera se omonwa we manyererio chinga ki Petra Mokeira boiganyara ko bakwana ka haliyo gine chibicha echagochera senchire boikera litera ngoro kwa JOSEPHAT AMISI nako Nerio Boligario Buya Wemero Belio, Imegata Seni, Ndizi TV.